Construite pour faire face aux attaques ennemies, Mdina est située sur l'une des plus hautes collines de l'île, entourée de murs fortifiés. On pense qu'il y a eu des habitants ici depuis que les Phéniciens sont arrivés sur l'île vers 700 avant Jésus-Christ. Au fil des siècles, Mdina a été habitée par de nombreuses nationalités et cultures qui ont laissé leur marque sur l'art et l'architecture fabuleux que l'on trouve à l'intérieur de ces murs imposants. Parmi ses habitants, les Romains, les Arabes, les Normands, les Espagnols, les Français et les Britanniques, ainsi que, bien entendu, les chevaliers de l'ordre de Saint-Jean, qui furent connus sous le nom de chevaliers de Malte et qui ont énormément influencé l'histoire et le développement de Mdina. Lors du grand siège de Malte contre l'Empire ottoman en 1565, les fortifications de la ville étaient déjà anciennes. Cependant, elles restaient imposantes à la vue d'une armée en marche et les Ottomans furent intimidés au point de faire demi-tour et de rentrer à leur camp sans même lancer l'assaut. Mdina fut la capitale de Malte jusqu'en 1571, quand les chevaliers décidèrent de construire la nouvelle capitale, La Valette, pour mieux défendre les ports de l'île. La ville fut aussi connue sous le nom de Città Notabile, car pendant des siècles, elle a hébergé les anciennes familles nobles de Malte. On l'appelle également la ville silencieuse, car un silence étrange et surnaturel enveloppe les étroites ruelles et allées, en particulier la nuit. Les bastions récemment rénovés de Mdina sont un excellent point de vue, d'où l'on voit une grande partie des côtes nord et sud de l'île. Cette vue est à couper le souffle les soirs d'été, quand les feux d'artifice des différentes fêtes de village illuminent la nuit tout autour. D'un côté de la ville, les remparts historiques s'élèvent sur la colline, créant ainsi l'image iconique de la ville visible de loin. De l'autre côté, les bastions surplombent un fossé asséché qui a récemment été transformé en jardin public, ouvert aux promeneurs.